KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing hi le maw. Tuni July kha 18 ni in ah leitung thuthang, Zogam sung thuthang, Chin State sung thuthang gensukna nei ni. A masa in ah Iran galvai tawmkhat ensuk ding hi lehang pen ni guk kizom bangin ah American te in ah nasa takin ah Iran te i a diakdiak tui galkapte i kiphualsat napi lam sakhan tampi tak pen hong kap ngekngek in ah hih dungzui in ah Iran te lam panin ah ko i vanleng kuan a kipanin ah meileng khawlna cihte, lei cihte pen American te in ah hong kap hi ci-in ah mawhsakna in hong genkhia uh hi. Tua bek tham lo in ah American te in ah Iran te i mipite i vanlei vanzuakna nasepna innte pen hong kapsak hi ci-in ah media tungah zong pen mawhsakna hong om in ah hih amau gel kikal kido kikapna khawl ding cih thuthang om khit zawh tua kido kikapna hong nasia kik mahmah in ah July kha 16 ni nitak lam in ah American in ah Iran te i gam sung galvai lamah a thupi mahmah a diakdiak hih Hormuz a dingin ah Iran te i gal kiginna hih Hormuz a khaktanna uh galphua teng khempeuh pen ni guk kizom in ah nasa takin ah vanlam tawh hong kap ngekngek uh ahi hi. Hih a kapna sung panin ah vanleng kuante, Buddha, meileng khawlna ci-a kipanin ah lei nihte kihel hi ci-in ah Iran te lam panin ah hong genkhia uh ahi hi. Mipite i nasepna a kizang mahmah ahi tui gei phualpi khat pen American te in ah hong kap hi ci-in ah IRIB te lam panin ah genna zong hong nei hi. Tua bek tham lo in ah vanleng kuan ah zong a gin ngaih mahmah thumvei zong kiza in ah dongci rocket tawh pen a kapna uh hangin ah Iran te i vanleng kuan ahi Iran Sheha a cihna mun zong limsuk khak mahmah hi. Hih vanleng kuan omna ahih leh pen hih tuipi gei Iran te i tenbaw nasepna ci dia tenbaw a khawl napi a miuh gol mahmah khat hi in ah IRGC te i sakhan zong tua mun ah om hi in ah tua mun pen tui galkap a nasepna uh a phualpi a gol penpen khat zong in ah a kihel khat ahi hi. Hih tuipi gei a amau i sakhan pen a diakdiak Hormuz tuipi tung a cinna uh Hormuz tuipi paisuk a paitote a dingin ah tui gei panin ah a limkapna mun pen khat zong ahi hi. American te in ah hih Iran gam sung tu nai huam ah a limkap phadeuhna bang pen dinai gensa mate hih Hormuz tuipi a dingin ah a nawngkai Iran te i sakhan kiphualsatna khempeuh pen a hih theih zau in ah ni guk kizom in ah hong vikto ngekngek uh ahi hi. Tua hi in American te in ah hih Hormuz pen a lo thei lo in ah a kihon zawh kik nadingin ah a hanciam laitak uh zong hong suak hi. American galkap phualpi lam panin ah bel hih ni guk nitak guk kizom in ah Iran te i gam sung kido kikapna a kineihna panin ah nasa takin ah sepzawhna, nasa takin ah muibutnate kinei thei hi ci-in ah zong hong genkhia uh hi. Ahi zongin ah Iran te lam panin ah a thuhkikna uh in ah hih Middle East gam sung gamvengte sungah American te i kiphualsatna sakhan a koihnate uh zong thuhkikna in ah drone tawh zong kapkikna nasa takin ah hong nei in ah Jordan gam sungah zong pen hih bangin ah a vanleng tawh zong nasepnate hong nei kik uh hi. Tua bek tham lo in ah Iran te in ah a mawhsak laina khat ah bang pen hih American te in ah Jordan gam sungah amau i sakhan panin ah nasepnate hong nei in Iran gam sungah cancer tawh kisai in ah zato a kibawlna mun pen July kha 15 ni nitak in ah hong kap uh hi ci-in ah zong mawhsakna hong nei to maw. Hih tawh kisai in ah bel American te lam panin ah bangmah thusuahna tuni tan ciang bel official takin ah hong nei nai lo hi. Tua hi in ah amau gel kikal pen kido kikapna a lem ding bang zel in ah ahi zongin ah tu-in ah a beisa sang a nasia zaw phial in ah American te in ah hong kap mawk hi. A diakdiak bel hih Hormuz tuipi kawi pen Iran te khut sung panin ah a ngah theih nading un ah tu laitak Iran Sostan lam a tui lam tawh kisai galphual teng khempeuh pen a suksan laitak uh ahi hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen Chin State khuapi Khalkha myo sungah CDF Hakha te in ah palik nih pen July kha 17 ni zingsang lam in ah hong kap lum uh hi. Hih vai tawh kisai in ah pen a beisa hun in ah khuano khawngah a paisuk a paito SAC te khutnuai nasemte om thei kha ding hi ci-in ah hong gen khit zawh hih bangin ah nasepna hong neikhia uh ahi hi. Hakha myo Pyidawtha veng sung Gangaw lampi paina tungah cycle tawh a pai palik nih pen July kha 17 ni in ah ong kaplum in ah a phual ah hih gel a kaplup gel uh pen ong si pah hi. Hih a kap hun uh ahih leh pen zingsang lam nai 9 kim pawl in ah a kap uh hi in ah hih bang a kaplup khit a sih khit uh tak ciangin ah SAC te in ah delh pah in ah Hakha zatopi a nih un ah puak uh hi ci hi. Tua khit zawh hih veng sung Pidawta veng sungah misitna nasa takin ah nei in ah Hakha mi uh sumdum pusuak zong pen khaktan phial in ah nasepnate hong nei pah ziahziah uh hi ci-in ah mipi khat in ah gen hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai hih palik nih kikaplup vai CDF Hakha te in ah bel tua tan ciang bel gen cian le an na bel nei nai kei maw, a beisa hun in ah a nasepna limlim uh pen CDF Hakha te lam pan in ah hong pulak den uh in ah tua a kapna uh a hang zong pen a sawt lo in ah a pulak dingin ah zong pen a kilamen ahi hi. Tua ciangin ah Falam khua sungah a beisa hun in ah gam hoih loh tak ciangin ah CDM a lut palik khat pen SAC te in ah Falam khua sung panin ah man hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Falam myone sung Surbum Vanlengkuan gei-a khua khat ahi Laimual khua ah na sem in ah om CDM a lut khat maw, Pu Vanlal Lian pen SAC te in ah July kha 16 ni in ah man uh ahihna mipite genna om hi. Hih Pu Van pen Surbung Vanlengkuan Laimual khua ah na sem uh ahih manin ah hih a nasepna uh a kisam vanlena leitawhna kawbia tupek cihte la dingin ah Falam myo sunga Tanlum veng sungah van la dingin ah a paina paina SAC te in ah a mat uh ahi hi. Hih a mat vai uh tawh kisai in ah amah pen bang hangin ah man cih pen kician lian in ah kithei lo hi mah leh CDM a lutna hangin ah a kiman hi ding hi ci uh hi. Sangsia hi ta leh hih a dang zumna sem tuamtuam CDM lutte khawng zong pen a mat nop kawmkal ah palik le galkap limlim pen a muhna uh le bel man ding cih theihsa ahi hi. Tua ahih manin ah a hinga a koih ding uh pen zong ong thupi mahmah kha ding maw. Bang hiam cih leh hih palik cih khawng pen galkap sen mah hi mawk ahih manin ah tua hangah a lauhuai mahmah hi. SAC te in ah 2021 ukna ong lak tak ciangin ah amah pen CDM lut in ah om hi in ah Sumthara kici khua ah teng in ah tua takah na sem in ah mi citak mahmah khat zong ahi hi. Hih Falam pen SAC te in ah ong lak zawh tunai huam sung in ah pen mi nih mah zong sihna ong tuak maw, a paisa Falam le Hakha kikal misitna gei paina khat zong SAC te in ah na that lum in ah tua ciangin ah RC biakinn gei ah a kithat mate a khutme khawng zong a kilak khiatsak mang, a kitansak mang bek tham lo a pum tungah liamma dim in ah a om sangsia khat zong sihna ong tuak in ah tunai huam sung teng pen Falam myo ah thu tuamtuam ong tam pian hi. Tua ciangin ah Mindat myo zong pen July kha 17 ni in ah SAC te in ah jet 130 te tawh Pungzang ah a gik bumtang golpi nih pen nasa takin ah ong khiat hi. Mindat myo sung pen July kha 17 nitak lam maw, Tara U Vanlengkuan pen ah ong lengto jet 130 te khat tawh nih vei ong leng in ah bumtang nih khiat hi ci-in ah mipite in gen hi. Hih a khiat un ahih leh pen nitak nai 6 le 6 le lang kikal in ah nih vei leng in ah nih vei mah bum Pungzang a giktang nih pen a khiat ahi hi. Hih a khiatna hangin ah inn sia lo sia koici om a, a sia liam om maw om lo cih pen zong hih internet lai, phone lai ginat lohna, kizopna haksatna hangin ah pen a kitheikhia lo ahi hi. Tua ciangin ah hih Tamu lam kido kikapna tawh kisai in ah tawmkhat en hi lehang India le Kawlgam gi a galtaitai omna kim ah pen thaupi tu in ah nasa takin ah puahkhapna piang hi ci hi. July kha 16 ni in ah hih India le Kawlgam gi kikal Khampat myo sunga mipite galtai in ah omna kim nai ah pen thaupi tu in ah puahkhapna om ahi hi. Galtai om khat in a genna ah ahih leh pen hih galtaite i kiphualsatna a inn lamna uh tua pen pi 50 kim bek pen kihal ding hi ci hi, hih thautangpi a khiatna. Ahi zongin ah hih bangin ah kiat zenzen sam hangin ah a sia liam cih bel om sam lo maw. Tua hi in ah hih bangin ah bom upmawh lo laitakin ah ong kikhiat tak ciang, ong kikap tak ciangin ah mipite pen kilau tek mahmah hi ci-in ah zong ong gen hi. Hih a kiatna mun zong pen India galkapte i omna kim tawh zong kinai ahih manin ah khatvei kapna om lai le zong pen lehkap kik dingin ah India galkapte zong kigingsa siset in ah om hi ci hi. Ahi zong bel tua tang khat a kiat zawh bel kikik nawn lo, kikap kik nawn lo hi tuaksam maw. Tua ciangin ah Khampat miuk mahmah zong pen SAC te in ah tu in ah kumpi nasem tuamtuamte tampi tak tawh din kik zawh nadingin ah tu in ah kiging mahmah ta uh, gelna nei ta uh ci hi. Kawlpi le Tamu kikal lampi tunga om Khampat miuk pen tu in ah SAC te in ah la kik zo ta, a vekin a siang takin ah na sem zo ta mate, galmai nawt zo ta, uk zo ta uh ahih manin ah kumpi nasemte pen a sawt lo in ah paipih ta ding hong suak hi. Ahi zongin ah hih galvai omte khat in a genna hi leh pen SAC te in ah bel Khampat miuk bup pen ukcip zawhna taktak pen nei zo nai lian lo hi ci hi. Khampat miuk veng khatna sung pen Cikha lam pan hih Zogam Khamtung lam panin ah tuahsukna lampi lam ahih manin ah tua dungzui ah zong pen kido kikapna pen tu tan ciang dong mah pen om tuak lai mawk hi. Mipi khat in a genna ahih leh pen nipi khuavak ni Khampat naihawm ah zong nasia mahmah in ah lang nih tuakin ah zong pen a si om cihna zong ka za hi. Ahi zongin ah July kha 16 ni in ah pen kido kikapnate pen hong dai kik hi. Kana lamah ahih leh bel kido kikapna pen khawl zel kikap zel ci-in ah tuni tan ciang dong mah thau gingging lai hi ci-in ah galtai a om khat in ah gen hi. Tua bek tham lo in ah ka zakna dan ah pen mawtaw tampi tak zangin ah non CDM kumpi nasem tuamtuamte amau i zum ciatciat ah nasepna a nei kik dingin ah pen a tung kik ta hi ci-in ah a gen om hi. Ahi zong bel hih tawh kisai in ah a kician takin ah bel pai khin ta ahihna bel a gen om tuan kei maw. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang khat ahih leh pen Tuithang in ah miuk ngah ta hi ci-in ah July kha 17 ni in ah hong kigen ngeingai hi. Hih tawh kisai in ah Khangthak Media in a genna ahih leh pen July kha 17 ni in ah Tuithang khua in ah miuk ngah ta hi cih pen Tuithang hausapa i Pa Mung tung panin a kiza ahi hi. A beisa hun in ah Tuithang khua in ah miuk ngah nadingin ah a kihanciam banah zong a kigen den hi mah leh kipelh toto in ah tu in ah SAC te i khut sung panin ah Tuithang khua in ah miuk hong ngah taktak ta ahi hi. Tedim District zong pen SAC te mah in ah zong a kipia hi in ah Tuithang khuami le khuakim khuapamte a dingin ah pen lungdamhuai ni khat hi ci-in ah Khangthak Media i genna om hi. Hih tawh kisai in ah Pu Pu Thang in a genna ahih leh bel hih Tuithang khuate i miuk ngah vai pen kician takin ah laisuahna kumpite lam panin ah nei nai lo hi ci-in ah July kha 17 ni in ah hong tangko ci dia hong genkhia in ah hih kumpite lam panin ah miuk ngahna a genna taktak uh om masiah bel kikipsak thei nai lo ding maw. Tua hi in ah hih Tuithangte i miuk ngah vai pen pawlkhatte in ah Laitui sangin ah inn tawm zaw a bang hangin ah ngah thei hiam ci-in ah zong a phun a ciak zong bel tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah hih Tuithang cih pen tu laitakin ah SAC tawh kipawl le nasem Zira le te i kiphualsatna lam hi zaw ahih manin ah Laitui sangin ah ngah zawk nading bel a cian om ci ni. Ahi zongin ah hih Zira le te hangin ah miuk ngah hi cih bel hi tuan sam kei maw. Ahi zongin ah tungsiah lamah thunei a tam zaw pen Zira le te tawh kipawl zaw ci mai nei mete deih kibang zaw uh ahih manin ah miuk ngah ding khat om le pen Laitui sangin ah Tuithang Tungzang lam cih ahi zongin ah tuate pen pia zaw hamtang ding uh hi, tungsiah lamah genpih hamtang zaw ding cih pen kimu thei hi. Tua hi in ah hih miuk ngah vai tawh kisai a ngah takpi uh ahih leh zong pen a lungdamhuai mahmah ci ni maw. Miuk ngah nading khawng zong pen a beisa hun in ah Kaptel, Laitui, Tuithang hih teng thum pen kidem cipi in ah kidem uh hi in ah a ngah takpi le bel Tuithang in ah a zo suak in cin maw. Tua hi in ah Laitui le Kaptel zong pen ngah baih le ngah hak cih ciang bel om in cin, ngah bel ngah hamtang ding hi. Zogam sung pen a khua tuamtuam i tam hangin ah ei mimal zong lah a dang miuk ne sangin ah kitam zaw veve ahih manin ah inn pen tawm lo maw, Laitui bang pen inn tul a tawm pen pha ding cih bang hi in ah Kaptel cianga inn 700, 600 kim khawng hi kha ding maw. Tuithang cianga bel 400, 500 kim khawng phak vua leh cih dan hi in ah a miuk ngah ding vive a kilawm hi in ah kihasa a kitot kisel na liang ding bel hi kei maw. Ngah ding, ngah lo ding maw, hih Laitui le Kaptel in zong ciak ciangin ah ngah ding cih bek a om ahi hi. Tua lo Zogam sung hot news i gen pak ding om nawn kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.